Awendia bo mes sa kon e prijs di gasolin ta, kon e prijs di diesel ta. Awel ta yega momento pa un cambio. Un cambio cu e decision cu abo tuma pa e cambio di un vehiculo nobo electrico ta pone cu tur e gastonan cu bo tabata tin na gasolin of diesel etc. Bo ta paga bo vehiculo nobo. Kon? Awel, ku un di e outonan ku bo ta haya aki na Autocar. E outo aki ta 100% eléktriko. Un outo ku ta kore riba koriente. Un outo ku bo ta charge na bo kas. Un outo ku bo por charge na bo trabou. Awel, na Autocar bo ta haya e outo aki. Un outo ku bal 39.990. E outo aki ta paga su mes. Manera mi ta bisa bo, tur loke bo ta gasta na service, na gasolin, etc. Bo ta invertié den un auto manera esaki y ta un auto cu mi mes a test. Ta un auto super dushi, airco ta fria bon, sistemanan digital, dashboard digital, tur cos nechi nechi y moderno pa bo. Y na Autocar bo ta haye. Bo ta bin kinan, bo ta wak e auto, bo por ser un deal na cualke un di e banconan cu tin. Pasobra nan mes ta regla tur kos pa bo na Autocar, autonan eléktriko. Mundu ta kambiando i Autocar ta parti dje kambio aki. Un dje kompanianan mas grandi na Aruba i e úniko ku tin e mobilidat eléktriko di mas grandi tambe na Aruba. Outo, bisikleta, bròmber, tur kos. I ami kier pa abo bin mi wak e outo aki. Pasobra mi ta bai habri e outo aki awe, mi ta bai sinta den e outo aki pa bo mes mira kon Amplio y confortabel e auto aki ta. Bo ta wak con mi ta sinta den dje aki? Nechi nechi, ha? Abo sa con digi mi ta toch? Awel, wak con mi ta sinta den auto. Eino mi por hala mas patras, mi por hala mas dilanti, ha? Un auto, wak su dashboard aki. Nechi, ha? Cu su botonnan, cosnan moderno, airco ta fria bon, touch screen. Hermano, ta esaki ta e auto cu bo mester. Yega na Alto Car awor aki. Bin un rato, bin wak, pasobra e auto ki ta laga bo spar, bo no ta usa gasolin, bo no ta usa diesel, bo no ta cambia zeta, nada. Un be pa aña bo ta duna un service, ya, un service chikito cu no ta costa bo casi nada, ya. Bo ta wak kinan amplio patras tambe. Rustig, famia por sinta trankil. Auto cu mecrim, ha? Auto cu mecrim. Y ora cu mi habri e parti aki pa bo, ta un auto Changan E-Star esaki ta. Anto mi ta habri e bahul pa bo, y ora bo mes por mira cu aki tras tambe tin suficiente espacio pa pone bo compras. Suficiente espacio pa pone bo compras. P'esey mi kier bo yega akinan na Autocar. Bunita auto. Changan E-Star 100% eléktriko, ya, spar bo hopi, nan kaminda bo ta bo ta plòke trankil, charge bo bateria nèchi i bo ta subi kaya ku e vehíkulo aki. Mi ta habia dje banda aki pa bo, pa bo mes mira kon e ta, ya, ku su tapijt nèchi, ku su mekrim, ya tin vários riba kaya i. Tin un demanda grandi, tin petishon, tin mas ku un bendí kaba, vários di nan bendí kaba, miéntras ku ainda tin mas ta yegando Aruba. P'esei mi ta bisa bo, pa un preis manera esaki, 39.990, kiko mas bo ke? Yega Altocar, bin buska bo vehíkulo, bin buska bo Changan E-Star i kla bo ta pasobra esaki ta e outo ku abo mester move kuné ariba kaya. Nos ta ser un deal 100% pa abo na bo banko preferí. Wak e style di e auto aki, moderno, full den style, un auto bunita y ta na auto car bo ta haye. Ke men yega aki banda, bin mir'é y nos ta haya, nos tin tur e piesanan, nos tin parts, nos tin tur cos completo, nos tin garage, nos tin mecanico p'e. Ke men e auto aki no ta na bo cabeza, auto nobo cu ta move añas largo, un be pa aña bo ta djis bin pa nan fine tune algun cos of dal un tune up chikito si mester. No tin oil change, no tin gasolin, no tin diesel, ta move bo ta move riba kaya y dolor di cabes cu prijs di gasolin ta subi baha ta tras di lomba na momento cu bo cumpra un Changan E-Star 100% electrico. Nos ta warda bo aki na Autocar pasobra e demanda ta grandi pa e autonan aki, 39.990 y 100% Financiabel tambe aki na Autocar ora via bo banco preferi.